Bobe karende ng'a Lakini omoyo ng'aki nere surname. Ah, omoyo that is my son so tindochi ng'a nebwate any issue Lakini naende nere nomosongo kweli kweli. Eh, bono torairane ase ensemo yaito ya siasa. Ntotigarete amatuko emerongo ene na atano nomo gochia ase obochori obonene igo namatuko amake. Yes. Ekero ekero torigetie igo nomotienyi ogochia gotigara togende ase obochori. Oroche Kenya neyariganeti gochia ase obochori obwo buna aye political analyst. Well, ah, ase buna tokorigereria Nabo yariganeti but ebinto mbere some issues up this time bitaraba very clear. Buna bono iga noroche cases are in court echi ebi ebina bire court abanto abange bataraba cleared even ng'a nonya na abanto baria babeire cleared by IEBC, IEBC tera gazette has not done egento ekorwa ng'a gazettement. So tokia abanto aba babe eligible ng'a bono they are allowed to go and baakerwe chikura. As at now of course babeire cleared lakini omanyete gazettement is very important eyio etakarwa bono iga. So intwe totamanye ng'a rende nonye IEBC bagoteba ng'a it's up to maybe 29th they shall have finished ng'a bakorire ebinto ebi. Igo rende after bakorire. Nabo tobe ng'a bono bwatera obosibore baria abanto baria abachore bagochia gotugara, buna bono iga ase tokorigereria buna bono from the presidential, abanto baansire kororekana abanto mbatato. The rest in fact mbari gokwanwa. Oigo na oyomo otigarete ekiagera mbane bare. Eh, naki oigo na oyomo otigarete rende. So rende you see now the new person ochire, naende bono oretire riberera, Wajakoya, Wajakoya. Abanto baria omanyete barenge the youths omanyete barenge ase Kenya Kwanza gose Yuda. It's like naende baonchokire gochia ase Wajakoya. Ah, nonya na abasimio barure ororo. Nonya na abasimio bachire ase Wajakoya. So it means there is a, there is a change of uh, uh, change of wave. But rende we hope ng'a as things goes, lakini rende as bono ebinto bire buna bire, nabo tokorora ng'a ng'ai ewave ng'ai ere, ng'ai ebwe ewave ekoenda gochia. Igo totebe na Gojakoya are gocha are gochaka kabisa totebe omanyete omonto ochagete campaign mapema ah, na William Ruto nere ochagete mapema Yes. Eh, yare koba na Gojakoya ochakire mapema Yes. igo tanga nigo abwate umaarufu entindi. Ah, okora ng'a konya angorire emeri, kere enchera everybody the youths eh, They are saying ng'a ase bagoeta gwacha koya batagete. But I think it's because uh, buna achire ne slogan yaye amang'ana ya chinyasore amang'ana ya snake farming yaani ebinto gete bire iga aria Na kong'enta abakurubi. eh, komenta abanto Kong'enta. abakurumi you see yes maete bono like now eh, abakurumi gose yaani eh, egento okoroka ng'a um, oboibi, toratebe ng'a aokani toratebe oboibi bwa korwa ase eserekari, ebi nabwo obokorumi, na ebi biaretire obo amang'ana amakong'u ase Kenya. Oroche buna bono, obogima, obogima bono iga as we speak, obogima bwakong'ire. Nkwaroche nonya na ekero abanto bachiete ng'a bakagenda ase omo omogabana oyomo Kisii iga iga. Okoboria obogabana. I think enchara mpaka abang'ina baka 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 bagakonyekera ororo ing'a yaani shilingi mia mbili agochi korigia oro yaani egento getokorigereria gwateba ng'aki amaene enchara yaani Abwo obokongu abwo bwa abwo ngochi tororika oo tochi Yes, korina yes, enchara yes. nero naende erache ko influence amang'ana aye echikura Yes. ngochi tororika ororo. Lakini bono Yes. toraborie ng'a riria twateba na amatuko aya atigarete emerongo ene na atano mochie ase obochori ebiombe ebi ekiombe kia IEBC goika gese ororo oborendi Judiciary, oroche biro mbiebangete, judiciary goika kiebange ase ebiina biria ogochia goateka korwa Yes. ase obochori, oroche mbiebangete. Now, judiciary ona it, it comes on ere gegocha in ing'a ekero chikura chiakirwe ase abanto aba bakoboria ase echi chitimu echi koboria Azimio, Kenya Kwanza, Wajakoya, Roots Party. ah, Roots Party If bararemeke one of them gose the main bararemeke ng'aki the chikora chikorire nchiarenge free, credible okay free, fair and credible election. Basa oyomo ase koraramika nari kono judiciary egokora ki ego come in. But ebe ng'a it is free and fair election tindochi ng'a there is any problem. Now number two na ase IEBC nere ase gotwara ng'a Torochi buna bono babwate system ya digital and you know digital can fail. Eme buna last time ekero digital ya failed nari kwaroche ebinto figures biakorete ki biachencheti ebinto bigasareka. So. Of course ng'a ekiagera ose kora ng'a from the background, from the from the polling station, the results chire ororo, iga chire ching'ao na results chire ase tallying centre, the headquarter. Si unaona hapo kuna oboramishi mbore ororo. So unless banto aba barete ng'aki bono if gose digital ego fail, then manual can go hand in hand. Then hapo hatutakuwa na shida. Lakini once bateba ng'a it is digital, Nabo okorora ng'a there is a problem. Eh, bono koreng'ana naye, ekero bono twachire ase ensemo eye ya digital, ekiambero abanto ebiombe bitari bia eserekari nabio biachire ase echela, ande ase ekegambero bikoboria ekiombe kiobochori ne chimbebe buna keiranie manual, enchera eria ya egekoro. Yes. Eh, nabareta digital lakini egekoro kebe ororo. Oroche IEBC esingerere buna digital twachire, gose erete bionsi manual na digital. I think it's better ase to be fair naende to be transparent. Ekiagera there is no need nchie gokanera egento nkeri ng'a ase akoreta buna bono ase akoreta digital at the same time manual perfect ekiagera you see at the tallying center gose in the polling station ngo sign more mwateba ng'aki onye Brighton onye ni engineer na fulani fulani Brighton nigo anyora chikura echi inche ninyora chikura echi fulani onyora chikura echi that list Onye tari ere ekoba transmitted to the tallying centre, nao mobwate obosori ng'a ki, no this is what we had from the original. What has come eki giachire iga iga ase ase tallying centre is not the right the right the right result. Torochi ndiko nobwate mande nobwate a point to argue. Lakini omanyete onye digital mwakora entari mwatoma result whatever comes that's why the last time kware konyora ng'a omonto onye Onye gose iga anyora gose 300 omentere chisiro isato chiaba 30,000 so it's digital eke bono omanyete tobwati tobwati powers chiochi koperuse korwa pa korwa maega ogende with that result so bosa koreta that manual nabo erakonyanere sana eh ekiagera torochi bono ng'a ase ase chikura na ase ogoaka chikura Abanto abange bagoteba ng'a kura ni kucha ni kunyakua, sio kupewa. Si kupewa. Yaani ogotabori. Yaani goika otabori. Igo so eyio nabo erabe ng'aki ekero omanyete yairwe that yairwe ng'a digital, eyio nebwate enchera, Eferi teferi. eferi teferi, igo omonto otaboiri okore ki? Ochire. Bono aye ekero chiakogenda ng'a nebina ochi kobeka ochi kobera kwenda already somebody is in the office. So to be free, fair and credible election, Tiga chionsi chikore ki? Chigoake hand in hand. If for example buna bono torochi noa noa niga ase tore, sometime nabo okonyora ng'a emetandao yakore ki? Yafailire. Ekero ekero yafailire ng'aki ogokora? You must goika otware ng'a plan B ng'aki ngokora so that abanto banyore news. So ekio nakio nagoteba ng'a IEBC bare koba fair, naende I hope ng'a they will be fair, banchete tu to work hand in hand. Eyio nero toranyore ng'a ntobwate obomaene. Ekiagera nonya ekero obwate eredi, nobwate estima, Nobwate ekero estima yachire goika ogore amasasi. Goika obeke amasasi so that you get the news. Gose onye onye kwende estima teiyo, nobwate egenerator so that you know you continue yeah pack up. Go no echene onye tobwati echene you know there are things na abanto abange there are so many ways. Onye kwamitie ase onye tobwati estima estima, abande mbabwate solar. Onye tobwati solar. nobwate generator, onye tobwati ase egenerator nobwate ebackup, onye tobwati ebackup nobwate amasasi rende aria akare nabo igo you you still continue to have kwende news. Riria ntwatera recruitment erakorwa ya candidates bono still bare aspirants konyora naende ase esemina gete ya IEBC nate bono nigo bare aspirants ekero abaire gazeti nari bakoba candidates mbare aba candidates bonsi either William Ruto gose Raila mbare aba candidates Yes. ekero babete gazeti nari bakoba candidates Yes. oroche Gasetment yakorire tote gose ne etariki emerongo etato omotienyi oyo iga, totigire amatuko omotienyi oyomo. At least Naende 30 days. omanye konyora na rieta ria monto onde nonya na omonto ore korigia obo MCA gose obogavana gose ekero obo MP. Naende roche tekoreta riberera ase ensemo I think that's why IEBC they want to exhaust yaani ko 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 koigora chinchera chionsi to exhaust all the avenues all the ways Komanya ng'a before batarabeka gazettement, onde tigocha gocha ache korarameka. Onye mbaria bare for, babere bono babere ba- ba- bono iga bare aspirant, babere gazetted, ekero babere gazetted, bono they are eligible gokora ki? Kogenda goaka Babe bane onde tacha go onde complain, tacha tacha gocomplain kwemurungania. even from korwa ase this other Seats. omanyete ekero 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 kwende kobeka gazettement, iga ekobekwa all the seats, obe president, Obogavana, oboseneta, obo women rep, MP, mpaka down the egento korwa ng'a ward admin, rende nabo kare twakarokire abakansora. Chionsi goika chibe ng'a abanto aba onde tichikorarameka. Everything yabe cleared, bono onde ba naende basieke, naende maybe bage ba give some chance some some time ng'aki, twabeire gose 2 days bono onde bwensi obwate amararamishi, tacha gokora ki ta tasiekera risuko. So totomanye ng'a they are doing egento kere fair, naende tachi koreta amararamishi, yes. Ekero twaendete konya gosuka gosi gochia bosio, oroche IEBC eye gose ebiombe bia serikali biakorire amaegeri buya gochia ase abakenya igoro ya ogoaka chikura korwa magega ntwakarorire na nonye bakabekire amang'ana chi ebiombe bia habari mbagaikire bakora se bagosensitise abanto gose kobaigeria oroche bakorire buya abanto bamanyire na goaka chikura echi gose batigete igo. I think bono omanyete buna bono, riria karetwe ekero chia chikura chiare goakwa. I think maybe when yourself you are young atwabwate one station one radio naende maybe vernacular atwabwate KBC in fact nonya chitibi konya nchiracha ekero chitibi chiacha togatwara KBC tobwate naende togatwara radio station eye yarenge KBC na vernacular okonyora ng'a vernacular ne ekegusii gose ne ekekamba gose ne ekegere eywo ne chiarenge but now. You see now there is freedom of that speech ekero yacha, okonyora ng'a bono ntobwate Nation, ntobwate Citizen, ntobwate KBC, ntobwate NTV, such that ng'a these people ko onye yafeli eye nabo ebwate eye nabo eye nabo ekorelate ng'a ki happened there. So tokonyara goefi goficha, lakini unlike kare, nero yoka nabo ebinto birabe omanyete rikia nero yoka yarenge. Bono okonyora ng'a igaa na na nababisa koruga igaa abande bakoreka ba bateba ng'aki ebinto bi ebinto nabo bire koruga iga. So it's like ng'a as as at now, I think kera nonye na estation, nonye na ese na eserekari, ekiagera nonye nere tegotaka nere ekore ng'aki rora esekari buna egokora, I think mbiariganeti, eh akwe ekero abwo mbiriganeti. Omanyete naende ekero omonto akorigereria kera egento, goika okore ebinto bire arari, ebinto bire ebironge, yes. Ase egaseti ya rituko ria rero The Standard njabwate igoro chinsemo gete chikororekana chikura e battleground ase aba babere ekero gwacha koya gocha oyo gatato ase nare twanyora na Mount Kenya, Rift Valley, Nairobi, Ukambani, Coast Region na Western. Chikura nchigendererete twamanya kororekana yamanya kororekana na William Ruto nere okorire chitaro mono gochia ase chinsemo echi kobua Raila naende Raila gekorigereria Raila omanya gotang'ana oroche ogochaka kwa Ruto campaign mapema kwaireire amakari aye gokea. Omanyete ekero ekero Ruto achagete, ere nere leader ya Kenya Kwanza, nobody knew omanyete onde tamanyete ng'a noe Raila nakorete ki, rende Azimio naende nachia go campaign. I think people think ng'a bono omwaka oyo nsa chinde, ameachana. So He knew that he is the only person naende actually tosa korora ng'a onye Ruto nere bieka bono iga ore nobody could have shake him. Kuna kweli mtu angemshake? Hapana. Lakini now the only person bono okomoshake gose omonto bakomunyokani ni Azimio nere bieka bakomunyokani. Eywo Ruto atakorete ki? Atamanyete. Now let's go back kwamanya konyora ng'a this person Azimio he had been konya oberire amatuko ase amange, obeire ase amang'ana ya ecampaign, obeire amang'ana ye chi komanya ng'aki akorigia chikura, so nonye Ruto ochakete mapema, oyo nabwate experience. You know sometime ekero obwate experience than somebody who is a newcomer, you know the ways, you know the areas ase okoa okomogonga, gwakora ki? Gwaeta through. For example, torochi bono, riria ere agacha na ekefumbi, like now, if the latest kwaroche, if you look at Mount Kenya, there is a total change. Nkware egento kiabete aria Meru, mpaka baga getanya koba. Unlike ekero torochi konya Ruto nere ororo, ogenda iga aria, nere twamanyete by the way, bono oroche iga iga, that's why, Ekero omoaka okorokwa ng'a nere Raila Amolo Odinga, ekero achora the running mate, he knew what he was doing. Actually he knew what he was doing. So that ng'a omong'ina oria achenchi the say ya Mount Kenya and the votes chia Mount Kenya. And actually ochenchenchire. Onye onye bono Raila ore konyora gose are konyora gose 10%, bono I think you move it nonya agakare nonye 30 40% and mbagendererete. So which means ng'a at the end of the day. Egoika by maybe July igaa 15, 20th ebinto bichencheti completely. So ogochaka kwa Ruto tamanyete but rende buna inche wanasema kutangulia sio kufika. Na anasemanga pia nyungu hupasukia wapi? Kwa mlango. So igo ng'a abamba you know na na tena unajua tirochi noerwa ate ng'aki mwenda mwenda pole achikwai bwana. Ng'a mwaka aye kominyoka speed Mzee akitoka nyuma agoete gochia aria. Aywo nomorai bwensi nakwanete aywo Yes, rituko yes, yes. erimo. Eh. Eh, twarorire na eh, ke- eh, Smero omoche njaro- njasokia manifesto yabo Yes. lakini ase chikampeni chiabo chigotegerera buya manifesto eri mbari koyekwana Yes. ebagokwana baba kea na ebinto biria ochi gokorera abakenya Yes. inki batari gotumia ase ekampeni emanifesto eri yabo eh, nonya na abakenya mbaranyora manifesto eri yabo nonya na ebitabu biria batebete bagosokia Yes. oroche ebanyoriru gose naende baganyete Kenya kwanza erasokie yabo bagosokia Ina it can be omanyete bono Wajakoya ere torochi nere osokire eye lakini nere taranyesokia officially. Yaye nigo anye egakara gake. It's, it's just you know goaka ekoko goaka ekoko aya omonto okorokwa ng'a nere nere Kenya Kwanza nere tarasokia but unajua at the same time amatuko aya naendelea koyoyoma naende that ekero okobeka that manifesto it can aid there are two things Somebody a use as a weapon gogokora gose ebe ngogo ngogochenga ere. Sometime ebinto biria babegete torochi buna bono for example ekero the last time ekero yarenge Ruto na na Uhuru emanifesto yabo ebinto ebinge bakwanete ebi bitaiyo. Sindio? Chilaptop, ebinto ebinge, ebi bitaiyo. So nabo ng'a sometime ekero ogokwana emanifesto, you must be very sure, naende you must very careful ng'a nki ogokwana, otherwise nabo egogofinish, etakomaliza. So what am I trying to say? Ngote ng'a ase emanifesto eria, because mbamanyete, of course nonye bate, omanyete eri ni is like kupaka mkate blue band, yaani mtu anaye mkate iko tamu, but inside Pengine ase omogati oria ime tai mogati oro is not, does not have a taste. So naki I think ndio kwa sababu wanataka kujua exactly ng'aki ni nini wanaongea. Nki naende bagochi gokora. Baratarachi gokora. Egento eke bago bago promise abakenya. Na ekeene wataenda kufanya hivyo. So unajua ndio wanaenda pole pole ng'a mbakwane ebinto Gose ba use that one, then this other opponent egokora ekwende, ebaate gochia aria. Nakwo ma eh, Kenya Kwanza kegosokia manifesto yabo, oroche manifesto yabo nabo baise konyereta, ah, nekini egirafu kiabo igoro ake ekero baranyerete eh, nabo baranyerete chitariki emerongo ebere na kianda gose emerongo ebere gose emerongo etato. Omanyete buna bono, ekero buna torochi bono egento buna keria ng'a nikiingia serikali, nitafanya hii. Nikiingia serikali nitafanya ile. Eyio nere the slogan babwate buna bono Kenya Kwanza. Yet omonto oyo noyo are serikali. Yet buna bono ekero ebudget egokora ekwerende, timanyeti gose abanto mbamanyete. Abanto omonto ore ase ase committee ye budget ye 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 country is the deputy nere okoba echairman. Ekero abeire echairman, all the 47 county governors nabo bare in that committee. The CS ye that is now treasury no are in that committee. All the treasury Ministers for these kwerende 47 counties baikaransa in that committee basi bamakoro baikaransa with the control of budget and lastly bamagoikaransa na omonto korokwa ng'a auditor general all these people omonto ogoikaransa gochia ekwende is a deputy president and this is the person ogoteba ng'a ki nikiingia kwa serikali Nitafanya. Torochi bono abwo there is a, there is a, there is a contradiction. Ekiagera ng'aki if you have got these powers, why ekiagera omanyete buna bono onye bakoaroketi ng'a chibesa echi nachi chiokora gose chiokora kitu fulani, asiwezi kuguswa. Na nachigenda ase ecounty, nchi asiwezi kuguswa. So what it means ng'a ekero chibesa abanto aba nabo bakoallocate bamanya gokora allocation ng'aki this money kera ecounty ekonyora this this billions. So how how ogoteba ng'aki ng'okingia naende already you are there. So inebwate problem but rende we are not going to that. Eye bono politics. Ekiagera torochire nere ngote ngwete are ng'a maete ekero aruete handshake, you know ebinto bigasareka and all that. Nabo toramote ng'a that's an excuse, nere ngwetete are. But rende tindochi ng'a nachi komake ande anene, ekiagera aba watu wamezoea hiyo maneno, yaani wamezoea. Ekero tokorakwana ensemo ya manifesto ase ecounty ya Kisii nonya ne ya Nyamira ntorarora abagavana abakorigia ebirogo ekiagera aba abamenyi b'ensemo eye mbatakeire komanya emanifesto gose nki agochia kobakorera. Yes. Etorochi bagoaka ecampaign yoka lakini mbararete amanifesto yabo. Nabarobwo banyorire koreta emanifesto ase chicounty Ah. kera omonto atebe nki agochia gokorera abanto. Buna bono, torochi buna bono for example Kisii, ase emiaka ikomi yaetire, emanifesto yaye gose manifesto eria egavana yaruete, you know twanse konyechambua, totakwana maswali mingi ya okoboria atabwati answers. So no ya eh na bono naki ote ng'aki nonya na omonto ogotenena omogavana, tari very sure, in fact tari very sure ng'a ng'aki agochi gokora eserekari eye, ekiagera ebinto ebinge bono iga mbiri bironge. So nabo akorakiri ng'a tiga ndarakiri, ekiagera ase ase konyora ng'a buna bono torochi buna bono totebe buna bono abanto bare ase eserekari, totebe buna bono omonto okorokwa ng'a nere obure konya na esereka nabete omo omoseneta, Ongeri nabete omoseneta, bono tore Isaac bono nere omoseneta. Omonto orabe excuse. Amache goekiara torochi rende ta ere tara ta akwa hapo iga. Abanto aba konya nabo bare ase ase account in the national government bako monitor bare buna bono like they oversee inki yokora in the county. So omanyete ase akorete ekwerende manifesto gete naye nabo erabone ng'aki you had been there ukafanya nini eh. Oikemoite. Eh, ulikuwa huko ukafanya nini? Ekiara you see naye okomonitor ng'a the allocation of that fund chigocha for example in Kisii County the 9 billion it's now we're about 8.5 to 9 billion and the grants chigocha korwa ase chitokoegwa chire about another 4 billion chionsi chiaba about 13 billion chibesa echi chionsi In 10 years toange allocation toange ebinto biakore bimorekwe nabo orare ng'aki maybe ebinto mbire bitari ki bitari bironge gose biakorire lakini tari bionsi bikore ki bikorete buna biatebete so igo goika abe very careful ng'a nki ogokora ki emanifesto yaye ng'aki akonyerete eh. Naende nabo arache ng'a achi konyereta mwisho mwisho aye iga bono omanyete nabo ekomoaka onye naende yamo yamosareria igo goika aende pole eh. Ekero naende twaendete korire, omwanchi more nigo twaendete gokwana igoro ya siasa ime na isiko ya Gusii ekero tore na political analyst oito Kennedy Omoyo agotoerera kabisa twaendete koringa oria. Bono genderera gotoma ribori riao gose okomenta kwao goetera ase enamba ere ase escreen ya igoro abwo boigo genderera gotobwatia goetera ase ensemo eria emitandao Facebook tonyore Ndisi TV News boigo ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora Ndisi TV News. Okonyora chingaki nabo ogoto tweet at Ndisi TV News ekero twaenderete koringa oria na korigereria Igoro ya siasa, onyore buna amatuko atigarete nemerongo ene na atano nomo gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Igo aye noeroberetie, gose toriroberia, erio nochie kong'iraneria ekero chingaki chiaikire. Engineer, Kisii County etobwate abaaki chikura 546,580 ase ecounty eria ya Nyamira narora nigo bare abaaki chikura 278,853. Oroche gusii chikura echi chire chinke tora totanyare gopagenia ase egetari gete ase eserikari gose nchisaini. Amaete kura teyia enke because oroche buna bono tiga nkoe example, omonto okorokwa ng'a Gonyakoya ase akogenderera buna akogenderera iga, anyore gose buna bagoteba ng'aki bono is about 7 percent akwayire national wide. That 7 percent it can cause nabo era cause for a run off. Yes, kwa sababu osa konyora ng'a buna bono torochi chikura chiria 7 percent it's not a small it's not a tari chikura nke omonto konyora chikura like 1 million gose 700,000 votes echio nabo chigosaria Ochakana nabo oigamia chire nabo chigosaria by the way onyore ng'a abanto bachire another run that's another thing because Buna bono ebijana biachire ng'aki gwacha koya totagete which means from the other side iga biasariri both korwa Kenya Kwanza na Azimio. What does it one means? It means ng'a chikura chiria chia abanto baria chiakora ki? Chikura oyonde are konyora gose onyore konyora gose na 90 percent totebe gose Ruto ore konyora gose let's say gose 90 gose 70 atapata 50. Onye gose Raila ore konyora from another place ore konyora nere gose 90 anapata 70. Don't you think they are they are affecting? Bono gochi goika that tally ng'aki. 50 plus 1 onyore ng'a this person osariri. Ekero tokoenda ere na run off, that's another thing I was just trying to analyze. That's another thing egocha bono tokoenda another kwenda run off, you see abanto aba goika bamate ng'a ki bono omonto oyo nabwate esense morente ango so totiga abanto aba baye abarete iga iga, omonto naye agochi gotokonya ase eserekari. So ebinto those are things that we are analyzing ng'a it can happen. Narora David Murate gakare gokwana na bono Ng'a ne- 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 nere agosupport. Nabwate ebinto Can you- can ebiya, you- can you imagine na- omonto tiga buna- biche ase Ye- Raila. eh, tiga biche ikwende kabira iga. So Narora toroche zigete. omonto oyio oroche this guy Murathe Konya nere ore echairman ya Jubilee, deputy chairman ya Jubilee, omonto ore very powerful. Ekero oroche agocha ase Wajakoya, omonto oyio nonya noroche omotwe nabo orore ng'a ebinto bi yaani ebinto arengereiri. Lakini taracha ofuri nara Eh, eh, niga ateba na niga ateba na ebirengererio jo gocha igo obisire. Obisi yaani omonto otorochi nko onye nege kwende nko nkorang'usa are egento keria kiaye akore. Ntomanyeti. Eyende buna ba na nakore. Igo Murate torochi ng'a wants to regularize bank if Yes, he wins. yes. August. Igo bono ebirengererio biacha koa ne ebiya gochia ase Murate. Eh, yaani ase ene ebiya ase Murate. Igo oroche omonto ng'aki aroche. But rende eh, like bono egento ekio bagoteba ng'a ng'a ebanki, you know in other countries it's a medicinal. Well, Naki ekero omonto ekero apenyire na egento ekoikia ase gete gose Mombasa agoikia, omonto oyio omekirie ekachi. Now, what if it comes ng'a okay fine, we are not legalizing this thing, but iga totagete toa abanto some farmers with the with the condition ng'a ekwende eba aba aba nonya naye omanyete ase akoigwa ng'aki, twakoire condition ya okorema egento eke. Oharvest lakini o make sure tari gento okoa banto eyio etari possible ekiagera nonye omonto ogoeta nabo araturite igo okorire ki oririe igo rero ekero arenge ase onyire egento ekio eyio etari possible lakini ase koba ng'a ne babeke some mikakati some farms ase ekora ekwende so that ya yaba exported only for export. Then nabo erakonye ina a- naki eki naki omonto buna onde morate amate ng'a egento omanyete you see these people look where is the catch omonto oria ase koegwa abe chiki areme nonye ne chikura achi achiike gose nonye ne gose ne chi gose ne elfu moja egen a export is a billionaire. Lakini eserekari omanyete ngomache korora nemaete evalue ya nyaso Yes. ye bank Yes. ekoreng'ana ekero yabwatire ngoteba ne chimilioni gete Yeah. nigo nemanyete Nemanyete. lakini bono enyasore ase egocha tigosani nonye na abana baito That's the thing. Buna bono omonto okorokwa ng'a nere Wanyakoya, you know ebinto mbire biachire, you know it's like buna bono some other countries, egento like ng'a rape is not there, yaani you can do and you walk, yaani teri teri richiko. Eywo Wanyakoya omanyete ekero omonto anywire enyasore, you know nabo agokora anything, anyore gose abana buna aba anyore gose Ekero yaba ebinto yes biarabwo yes, nkorapimwa, yes yes, ebinto ebi onye anyore gose, bono omanye ng'aki. There is no control. Omonto okonyora no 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 nonya no nonya na omwana no you know yaani bakore ebinto gete bire ibe. Eyio nero tokwoba ng'aki enyasore ase kwa legalize then which means ng'a ntobwati ecountry. Lakini bono abakenya abange obogima bwasugumire Yes. barore ng'a enyasore ase gocha eonigwe Eh. nabo togokana nonye na eroni nabo togokora ebinto bono abakenya bateba ng'a aria tiga tosoe iga iga ekiagera egento eke ne ekiabwang'u nabo kegotokonya But what are the consequences? It's okay fine, nabo ekoba legalize. Consequences nchire ntotware bori the, the, the next generation yasirire nonya naye buna ngotebia Britain igo omoanse kane egento kende nonya niga bono ntokobera igaa aye ase chire orache iga iga bono nigo otagete korwana chisegi iga iga so of course nabwate nebwate value but rende on the other side What are the consequences? Nechi gokonya the generation tobwate bono, togochi totware abanto gete bataiyo. You see that's why nonya na omonto oyio okorokwa ng'a gose ng'a Wanyako Wajakoya, if you look at him, yaani okomorigereria iga, ebinto agokwana na ebinto agokwana bakora ng'aki omonto oyo nabwate ekasoro. Ekero omanyete omonto buna oyo ogoteba ng'aki ng'a bono, ng'a ntagete ing'introduce snake farming, Bono snake farm buna gose iga iga, omanyete ase ng'a ne ng'a ne chi ng'a ne ching'iti ogotuga, gwaikaransa iga aria nachi chia omonto oito osoma aria abanto nonye omochie mbache. Eh, buna chimbori. Ah, no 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 inche tingo nonya naende notochore omochie bwa omonto oyio. Lakini goteba nechibwate value, omanyete ere Eh, nchibwate value, but you know it's like. Amaisha gete amayia tata go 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 introduce a country aye achi make ekwende country ebe different than other country in East Africa. Aiwa Jakoya. Eh. Eh, bono ekero twendete engineer kiong'o tote torende omotimo komoke nkoenda tore. Eh, Raila, Amolo Odinga na William Ruto, eh, Raila nkosupport are na omorai bwense. Yes. Eh, na William Ruto ere otebire tari gosupport lakini no are ase eserekari ekero nomo nomo no- nomokonyi bwa omorai bwense are. Abarai aba inki bata oroberia abakenya obogima totarenda ase chikura? Inki kere egekong'u ase bare? Ekiagera roche obosie ebituma omanyete biaikire chimia ibere, bugari sosa yasirire. Inki bataoroberi batebe na na mbabwate chinguru chibaraorobie obogima totarenda nonya ase chikura? Let me tell you, komeka obogima buna tore iga, tari ng'a mbakonyara, no. Buna bono iga, the truth of the matter, obogima obo oroche buna bore iga, maybe ase naende na eserekari, it's looking resources, buna bono toroche na ecampaign, it's looking resources, maybe efund ecampaign yaye, it's not ekiagera you see, Igo bono omwananchi o kawaida nere ogofund. Nere okoumia by the way. For instance, Ebituma ninche naye okorema, ninche nkorema. Inki, why inki bigokina mpaka 200? Yes. Why? So, you know bono the serikali ng'aki the essential commodities. One, ere petrol. Two, endagera eh, obosie. Three, amafuta aya mong'ina okarangera, echumbi, esukari. Ebinto you know those are the common Commodities commodities bigotumeka bia a bire common essential. a co- a common a common man naende naye bigotumeka so amate ng'a ebinto ebi bigokina etax egokina eserekari ya benefitire so abanto aba mbabwate oweso i think is buna bono toroche riria ekero covid yachete nkwaroche eserekari eka waive amafuta agacha nse mpaka amafuta i think it was a litre it was around Around 80 something. Why do you think yani ni nini ambayo itakuwa itazuia kuteremsha? Watateremsha. Bono ninki abakenya baratware gosemeria na abanto aba gosoa eserekari mbache gotokonya? Bono what's happening is Inki nete toigane twende ase omotumo Yes. torakora obonchori tokoirana Yes. tomanye kogenda totena inki inki rende kere egekong'u gose abakenya mbaegene na abanto aba torabaa oborai gose Raila twa gose Ruto Yes. ebagochi koenderera Exactly. Toe Ruto omotori gochia koba mia tatu toe Raila omotori gochia koba mia ine Yes. koirana tore Tokwane nabwo mwanche omorero tosuka tiga toreke ase ensemo ere y'estudio, nkoirana toreke tore na engineer omoyo togokwanera amang'ana a siasa na amagenderero ase ensemo ere y'okoringori kabisa tosuka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Omwenoria bw'ekegusii nomoroberio bw'okogosemia, gokomanya, gokoerera igoro y'enogo y'omogusii. Nokomanya igoro y'eng'igekero yaito, nokomanya igoro y'oboroso bwaito, nokomanya na kwerera amang'ana abakoro baito bare gokwana na koyatumia ase chinkwano na enogo yabo. Otakobatabora, tobataborore, bararire, baimoke, Ii, bamanye nonya nerieta, obosiri nonya nerieta bwa baba, Nyagetinge baba ning'o. ning'o? Baba, baba mbore bakagete ng'a baba eng'ina koro. Ere. Baroka baroka ng'ina mama. Mama, mama nkegusi. Mama ne egeswahili. Ng'a igo minto mwamanye na mogusii tare koroka ng'ina Ng'a mama. nyoko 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 baba. Baba ondereire kwaa. Nyoko koro nere Magokoro, isokoro nere Sokoro. sokoro. Ekio nebinto twataka gokomanyia ase omoroberio oito bwe rituko ria rero. Tiga bamanye. Ekampani ya Davies and Shatliff nigo yakorenteire chimashini ao ao chi'ekerero echiogotumeka ase emeremo yao. Ase obokoreri bwabo nigo bakoonia chipump chiria chiogotumeka engine naboigo echigotumeka estima. Nkoonia bare chiria chiogotumeka ase ogosiarera ebimeria amache mogondo chia sprinkler naboigo drip irrigation. Boigo mbabwate chipump chiogoaka amache korwa egesima, mbabwate chimashini chiokonacha obonyansi, chigenerator chi'ebirengo ao ao, chisolar panels, chi'ogocharge chibetiri na kogacha omorero, naboigo chiria chi'okobwatia amache. Mbabwate amariogo y'ogosibia amache y'okonywa, ebiabuso, na ebinto binde ebinge bigotumeka ase ogosibia eswimming pool. Nigo bakobeka chipump chi'ogoaka amache echio chigotumeka esitima gose esola korwa ase chiborehole gose ebisima goika ase etanki yao. Boigo ne chitaya gose ebirogo bi'ogotumia esola. Ekero kwagorire korwa ase bare, nigo bagokobogoria omosigo goika ase enka yao. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase ebaara ya Hospital Road ang'e nebenki ya Credit ase roundabout ere ang'e na KTRH. Bakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, enoti isano na isato, isano na emo ibere, isato isano na emo, inye isano. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato eyemo, isano na ibere mara kabere. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato eyemo, isano na ibere ibere. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato isato ibere inye. Davison Shatliff, angoyia obokoria emeremo bwao ase ogotumeka chimashini chi'ekerero. Ewikendi etabwati omoroberi orumba tari wikendi nonya. Y'okomanya igoro ye chingero chia rumba, ababugia baye, ase baruete, keria bagotera, na ayande amange. Rumba. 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 Hey! Mwanche mori Erio Ndizi TV ekong'a rumba yaikire bono nigo ero ere morero moto moto muziki abakulutu eh, omosiki orie omokongu kabisa. Merana na Babu Mkongwe kere Jumamosi gochakera chinsa isano na ibere goika chinsa kianda erio bwegokie kegima. Totire ng'ora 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 gochia igoro tokinie amaberera nkoretere ebinto ebikong'u ebinto ebibou igwa Iyeng'u ng'a yeba moyembe wayo egegoteba ng'a Tomanye omosani obo. Inyora ng'a nigo agwoka. Naende manye ng'a chibandi nchirache igaa chinyinge. Bwate tariki, bwate ensa. Jumamosi, gochia igoro. Iga iga ime ya Ndizi TV, obwansu bw'omogusii tata. Tobise kobora. Rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mwanche omoriri ekero oenderete gotobwatia ekero twaenderete gokwanera siasa na amagenderero. Totigerete amatuko amake gochia ase obochori obonene, amatuko atigerete na emerongo ene na atano nomo gochia ase obochori obonene, ekero abakenya baendete kweroberia abarai baendete goakera ekuko, ekampeni chia igoro bene, abarai mbaendete goakera ekuko, bono intwe nabo tore na engineer omoyo, political analyst oito ogotoerera ninki kerengete amatuko atigarete, naki ebiombe ao bieroberie, naki abakenya beroberie, naki chiaiko kegwagwa. Mbuya mono ase baria baendete gotoma uchumbe chiaino, naro okorokwa na Lily Nyaboke, Agoteeba mbuya mono ase political analyst ekero mwaendete. moenderete korigereria na koringori igoro ya siasa. Toroche na siasa yabwatire inse korende enchara yaitire abakenya. Oyio Lydia ogoteba buna enchara ere aroche neyaitire abakenya nabo bagochia goaka chikura. Cynthia Nyaboke agoteba na Kenya tebwati mwerekeo. Inche nomonto ngochia goakera Wajakoya. George Wajakoya the roots nero torigereretie the roots the roots way. Oyio Eh, naragorokwa na Josephat Onjomba agoteba na bwakire buya eh, nonde ime mbabwateti kabisa mboreri engineer Raila ah, aroche na oikaransire ekero keri gose Ruto nere mboremu ki obo abwate buna takoiberwa kura ah, omwaka oyo iga oyio nere Josephat okoboria igo na oyonde nabwate oboremu Ruto na ta- takoiberwa kura eh, narokorwa buna eng'eneng'eni ya mambia Eng'enang'eni ya mambia agoteba totebetie ase akorua, agoteba na mbuya ndoche mogendererete koringoria na korigereria amang'ana a siasa. Korende meroberi ki IEBC ekobeka korora buna abanto aba ekero bagweakera ekoko mbari goturubania omorembe? Ebiombe biri bikorigereria amang'ana y'omorembe twarorire na nigo biraire. Oyio nere agoteba buna ebiombe mbire bikorigereria amang'ana y'omorembe korana mbiraira ebitambokero ebinyene. Naro korwa na Gladys Moraa agoteba mbuya mono team Ensakia ase amang'ana amaya mwaenderete gotoretera ekatorigeretie siasa ya bono iga. Abagabana barabwo be county ya Kisii barabwo mbirengererio ki babwate ase abanainchi nigo toroche na nama Na namakondo bagoeta naro, mbaratotebi inki bagokora. Mbuya mono mwanche morire ekero naende togotoma ekerengerio kiao goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao nkoenda ande ase ensemo erinde y'emitandao ndigererie baria batomire uchumbe chiabo. Korende titoraenderera na engineer, engineer rituko konya totarenda ase omotimo ko ntwaborani ng'a inki abakenya mbatware gosemeria ase abarai aba buna baise koira chikura mba mbaonchorerie obogima bwa abakenya nonye ne chibando naende chiike 70 gose emia. Now, Eh, ase abara abarayia basa koira ase buna bono Oyomo baise koira. oyomo basa koira actually tosa koria ng'a inki ekoreta buna for example ah, ebituma gose obosi bokine basic buna bono torochie oboyo uh, imepanda ekero omonto akobeka expenses Amanye gochia korora a produce that one sack. Bono onye kwerende esack yarenge like maybe 2000, ekero abekire expenses, nabo okonyora ng'a esack gochia bono ko harvest at the end of it ekero ekero okora costing, costing omanyete ya ya farming ekero okora ochia konyora ng'aki what is the cost of that product. So ecost ochia konyora ng'aki ecost ya Obosie 2 kilos nki bochi so that bochi koirani ochi korusia expenses eyio nere ekoreta eproblem. Now tochakere ng'a buna bono amafuta airane ense tochi buna bono chifarm echi nene chitractor nabo chigotumia ekero airanire ense it means ng'a you have reduced the the cost. Ache arete embego that is fertilizer eirane ense you have reduced the, the cost. Amanye korwa ororo a reduce now eh, eh, the cost nero yokora ki yani omanyete ekero okora costing ng'a inki what is involved As gokorwa ororo omanye kore ng'aki labour nero ng'aki nero e reduce cost obose goika bwirane inse yes Igo mbache ekiagera gotebia. egento eki buna bono buna for example fuel e diesel nero mbuna naba chitruck nachi korema aya obwoyo nabo bogotumeka embego eywo ekore kwende from cafe baria bakorosia embego chigosumeka eirane inse why do you think gose botairana inse. Nabo ekoirana inse. Yes. Bono abwo nare Bono ngoikera eye nabo. neserikari echakere eh, amaguta eche embego ekero yachire embego eche fertilizer it will Igo nabo definitely it will come down nabo egoikerania. Ah, etakuja chini Totebe na Raila nere oirire chikura obeire omoraia o gatano bw'ense ya Kenya. Ochorire Munya, naende koba omogwasiri bw'amang'ana y'endemero, eh, gose amang'ana y'agriculture, Actually amang'ana naende he amang'ana prom- y'agriculture. he- na promise ng'a nere Na ache promise nere agochi koa. Nki ngento ki eke omominister bwa agriculture Peter Munya atarakora bono iga agochi gokora ekero bare na Raila? Bono ah, as, ra- ah, eh, okay eh, god forbid ase koira the first thing ni kureduce epetrol goikerana ense ekiagera nere egokora egasi enyinge embego irane ense Ekero iranire ense fertilizer ekore ki? Eirane ense. Inki batakorera bono Bono iga nonya nemetienyi eye ebere etigarete ekiagera omokenya ere nere nere oria oria na nere ogochia goaka ekura Naki nagote ng'a bono iga ase omokenya we are try to yaani we are hit hard. Igo nintwe gofund Yaani chikambi chiabo. actually nintwe gofund yaani tuseme ukweli chikampeni echi buna chigokorwa iga. Eserekari omanyete tebwati any source of income other than tax. Eh, na tax eyio nere ekonacha enchwe onye chibesa chiaito. Tax mpaka nonya na omong'ina oria okogenda obo na ekanyimbo iga agore omonyo, chiringi chiria ibere aa onye obo onye onye omonyo ore korwa chiringi isano agore chiringi ikomi, chiringi chiria isano chiachire ase eserekari. Igo okorire ki? Oribire etax. Lakini Etax munyo yachire munyo oyo nachia gokora emeremo buya ase ensemo ya agriculture Ah. torigere na ra- eh, Ruto omanyete narabete ase ensemo ya agriculture bagateba Yes. nakorete buya nonya abanto baria bakomochia na obokuromi mboro ororo Yes. lakini tanya kogambigwa omanyete ense ya Kenya gose nabwate obokuromi nakorete buya ase ensemo ya agriculture munya orierire abakenya chire naende obekirwe ase cabinet ya Raila. Buna bono Munya amejaribu sana buna bono torochi buna those cartels chiarenge buna bono chie echae buna bono eche I think tarehe nane next month nkonyora bare bonus. Lakini gusii bado chae engineer ntorakonyeka. Ah, well, buna buna atebete we want to look inki ebonus ya abanto bachi koriera tomanye ng'a ne is there any change buna bono like last time Ebonus aba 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 abaremi ba Gusii ebariete five shillings. Can you imagine five shillings? Five shillings eyio na omwana okogora ya na egetabu okogorera omwana, yaani na efees okomoakanera. Bono it like ng'a abaremi abange, ekero omanyete buna bono aba abanto abange, ebategemeete oboremi. Ande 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 sana bore ase echae buna gose sana na ase echae. Buna bono omanyete twasemereti ng'a gusii, efactory ende yare gocha igaa gusii, ya amatoke, emesi, chi chiavocado, and so that yaani from other sector einwe arari Ekini. ekini omo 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 omoremi gusii. And the other side, eberete ki? Erete echae nere ekonya. You know ekero ogo deal with two things, Nabo egokonya ekiagera omong'ina obwate ritoke riaye amonyoke iga aria efactory, naende echae iga nkorema are, torochi nabo ekomoinwa. Bono naende- Lakini bono, ebinto ebi ntobirochi ng'ai birochi. Bono naende abwo nogocha koya gochera ime, Bono abwo no- naki eh. echae bono netogorwe enyasore Ene- eh, ebekwe. bono echae netogorwe enyasore ebekwe afadha buna bono igaa buna bono igaa Ndisi TV, I think rero nkonya tore chikura tore ng'aki abanto mbarenge baanchete gocha koya. Ngochieka tore. Eh. Ngochieka tore nonye inche nabo ngotebi ngochi kwekera Ngochi gwakera ekura. Ngotebi. Eh, bono orarigereria abwo. Omorai bwa ense eh, ntokorora na oire okoboko Raila Amolo Odinga. Namatuko atigarete nemero 46 gochia ase obochori obonene. Oroche omorai bwa ense amaroro aria abwate ase ensemo yaye eserikari yaye ya Jubilee. Rituko riria igoro Toche gakoenana chititle deed achakire omoroberi ang'e emilioni eyemo gochia ase abakenya. Naikerani amatuko aye 46 oche atigarete eregasi yaye yatagete emeroberi atarakore. Actually omanyete ekero tokoenda ande sana sana, naende ekero togokora good analysis, emistake nere omoraia agokora agocha korealize very late. Buna bono, ebinto Uhuru are gokora. It's like ng'a he has been caught with time. Time is not there, na ebinto nayete gokora ki? Nayete gokora. Naki oroche ng'a bono onye ekero agosupport Raila Amolo Raila Odinga. Amolo Odinga, Naende are omonyakerogo bwa- naende are omonyakerogo, igo nabo aroche ng'a there is some things atara complete, oyo agochi komoa ribaga bakore nere egasi. Number two, ekero omoraia bono agokora nere nabo aroche ng'aki amatuko amoereire. But still you see ise ng'aki nari ako issue and all this igo still ng'a nama ekero agokora igo namaete ng'a gochi motwe ng'ai are. Ekero omanyete buna bono ase omonto otabwate nia ende yonsi, anga bono igo osurrendere, anga bono iga are kando arigerereti ng'aki ng'ai ng'o igo agore chikura. But because omanyete ng'a ebinto biaye konya tarakora, naende you see abanto aba babere mbabwate omofurukano. The deputy and the president abanto aba mbabwate issues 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 nsa chi bakoramana gochia oyo ogoika aria omwaka omoramo na ogochia nere omwaka nere omoramo gochia bono yaani ng'a mo hakuna mwelekeo erikwa so which means ng'a nonya na ebinto biaye agokora tabikoreti aikerenti natagete. Aya the other side oyo onde nere ate ng'aki ngosoa otaniona eh. Lakini rende Ruto nere ngoteba Eh, nere naki ote ng'aki ekero ogosoa. agosoa nabo Eh. agokora epara buna yarenge koroka Nundo gochia ase Ebinto ina totaenderea. eh bono eh bono tore ng'aki ulinifanyia hivi na inche ngosoa inche ngakora ebinto ebi. So that's why ore ng'aki na mimi nitakukasia hapa na hautakanyaga. Kwarorire? Bono abanto aba babere barabwo mbabwate issues. So rende ng'a Naende ekeene ki'amang'ana, ntori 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 kogofeva onde bwensi, abanto aba Azimio, basi like kidogo iga, eh, Basi like kidogo iga. Ba- Ah, Ruto ka Ruto ka akobaka gochia aria ma- maambia akore. Ekiagera we see enchera this this guy agochiesa. Eh, By the way that guy is very smart. Enchera agochiesa. Abasa kora ng'a bararesire eke iga. Naende torochi buna buna bono ere arese eserekari namaete ng'a echi loophole. That's why agote ng'aki amang'ana digital karatiga. Ntotagete manual. Igo namaete ng'a exactly nkere ki? Nkere ororo. Igo basa korora ng'a bachire kando kidogo. Okonyora ebinto bichengetie. Eh, bono ekero torigetie na tochigwere na torakwanera siasa yaito ya gosia kigasida gechitigarete eh, toroche na amasakara toroche na songo nakanetigwe naende bachire high court eh, toroche sakaja nere bwancheirwe eh, yabeire roche omo amasakara aya goika akwanerwa roche abanto baise gwancherwa batabwati amasakara gochia gosinga intwe roche ase edaika eyemo tomanye korera na Now, siasa ya gusii. now, ase amasakara Brighton, Na academic yaito ya ng'aki education nebwate a very big impact. Well, nabo ogote ng'aki eh, na- na- gwakorire enchera yao gwaetire but what are the consequences? Ekero Sonko amanyete ng'a tabwati amasakara, akagenda aria iga kidogo iga kidogo iga, akabekerwa ekobia, agateba ng'a mpaka na graduated. Na na nimbwate degree akagenda ecampaign because rende noroche enchara eye nere buna ere agaeta oetire obeire egavana afterwards toriona consequences na omonto korokwa ng'a Sakaja tokanga namaete tamaeti namaete tamaete truth buna for example buna ande iga gose buna ore iga omonto nanse agote ng'aki Bright niomanyete chi esukuru tokoreti tokomanyete ng'aki araria look at this Bo inki why in particular why omonto oyio arakore ki aya akwandame ng'aki ng'a tochie tobwati masakarata ni kwa sababu gani? Ni kweli hauna yaani the truth of the matter may be kuna vitu bitari kororekana lakini nonyabwate enchera onyabwate temanyekaneti lakini uko na now what are the consequences? That is why Ekero this cheating of examination that's why okonyora ng'a buna bono omonto o cheat is a doctor what are the consequences patients die in the hands of abanto ekabira eyio. Ekero chinyomba chiko collapse okora ng'a enyomba yachengi buna bono Kisii nkoroche enyomba nyagwete iga iga omonto ame cheat is having engineering ina nabwate ame team okokomoa esite unaona the consequences Tamaeti nonye resi omochanga ne simiti. tamaeti mixing and all that iyo nyomba ime emeanguka aya gokogenda buna bono for example ase tokorora ng'a bono for example like a human resource kwanyora ng'aki omonto oyo actually because ame cheat ako na zire papers kwanyora ng'a buna buna bono there is no need Buna bono abanto, abanto baria batabwati amasakara, babwate amasakara ayio mbaya mbaya, nabo bare in the office. Omwana oria oetete, obwate amasakara are genuine, nere oreka. Bono bakogotebia ng'aki, afadhali hata singenda shule. Abanto aba bande bono ametengeneza ama amakaratasi nere ore nere gose ne nere ore gose ne nere ore director iga aria, nere ore chief iga aria, ne yaani is bono bono abanto aba bare the genuine. Nobareka, abana nobareka. What are the consequences? The consequences you cannot deliver. So at the end of the day, omonto buna bono oyio, of course nabo torochi onde sakacha amaete barore ng'aki okay fine. Tosa koenda egento eke na egento gotoire ekende, naende ocha go prove, ekiagera ochire iga aria, yaani nkoroche ebinto gete aria kogenda ba omanyete ekero nkorigia ng'a omanyete with the now with the with the with the with the computer. Nabo nkorusia omotwe oo, mbeke oyo one, ntigare nesuti eye yao, naende mbeke onye ninche mbwate ede ekwende etigiri mbegete mbeke ekobi eria, isi naende nyebekere eye ekwerende eria ntware ekaratasi eria, ngote ng'a torochi mama na graduated. But in the background, Photoshop nchiroro. yeah, but in the, in the background, tari aye. Of course, omepenya omepita, but you are not going to perform. Igo- That's why tobwate bono in future, This one will kill the country. Okonyora ng'a the a country bono okonyora ng'a naki okonyora ng'a ekero abanto bare igo, nonya na obokurumi bore igoro. Bokoba igoro. Yes. Lakini aba aba batabwati amasakara bagoteba bana babwati amasakara nabo okonyora banchire. Inki okore na abakenya rende bagwancha abanto batabwati amasakara? Bono Buna nkorora ore bono. okonyora ng'a abanto aba batabwati amasakara, you see, buna abanto roche IEBC, abagoteba ng'a intwe ntobwati mandate yoko yogochi go go prove ng'a omonto oyo nabwate amasakara tabwati. Because ochire namasakara ng'aki. In this job, inki motagete? Ntagete degree. Omonto ogenda aria ocha nero. Bono torochi IEBC ere tamanyeti, nabo egogoetia. Lakini yakorire ki? Ya- yachorire omonto ore otaisaini, yatiga omonto ore the correct person. Omonto oyo oirwe egasi, ngokora are egasi, nache go perform, he will not perform. That's why you see ekero Osongo arenge ne Nairobi governor, he never performed. Ebinto ebi ni corruption because You know, buna bono igaa, roche buna igaa Kis- igaa seito Kisii, ah, as a governor, naende I hope maybe gose onde nare oto- otorigereretie iga iga, there are some things ogoteba ng'a as a governor, if I invest this ase emiaka emeke, we are getting resources, tokonyora income ere so big. For instance, buna bono igaa Kisii, osa konyora ng'a buna bono iga aria, toroche aria egechinchio iga aria, egechinchio keria kere maate iga aria. A a good governor iga akorete the investor gose a pump some money, barosie eplant, eplant eye ekorosie locally made gas, ere natural, ekero yabere natural, Bono a gas you are getting at a cheaper price about 500 omotungi not 1500 now tokonyora iga iga. Now for example if you put that nonye bikara nonye 700 otageti abanto maybe 300,000 consumers in a, in a, in a month you are making about almost two, two, no, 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 about 240 million. In a year, you are making about 48 billion. Chi- Yani chigosoa in a county iga, otabwati omonto okobori ng'a kwa kwa ng'ai kwarusia chibesa echi. You So, you, you know as a governor, we need a manager. This manager komanya ng'a if I put this resource, Naende mbeke this resource, naende mbori this resource, it will add from what I'm getting from the national government. Ekero nanyore chibesa echi, nko add up with the national. I don't have any problem. Boibi bo, nonya ne governor eywo na buna bono igaa Kisii, okonyora ng'a buna bono abanto bakorire chigasi gose bakorire chicontract, bata abande bakure by the way, because of obokurumi, chibesa chigocha chiaba channeled to this other place. This thing, or because motakwana pesa enough, Bono chionsi chiria chigocha chikobacha at the right place. Bono toirane Gusii, Yes. torarigererie amang'ana a siasa ya Gusii. Oroche Gusii buna gwatebire totakerete emanager. Oroche twanyorire emanager naro ororo ase abanto aba bakorigia obogavana orakonye bebangire bakonye omogusii totebe ase ecounty ya Nyamira na ecounty ya Kisii. That's why I was telling ase ase Gusii that omanyete ekere the person gochia koboria obogavana goika ache ne manifesto. Goika bono mbarakora manifesto, Gochia bono manifesto. bono rende ekero aza gocha ne omanyete bono egento kere aria goaka aria ekoko ng'a kekekeke nini goaka chikerere ebarabara, eywo ne ogoaka ekerere. Lakini you are not telling us exactly ng'aki, okay fine, ekero twagochi gochorwa gose ekero ogochi korwa these things, nki ogochi gokorera abanto ba gusii? Hawajasema, ekoko tu ng'aki ninyarebe nere okoira, achie gokora ki? I mean, tell us ng'aki, okay, me as so and so, nkoira, I'll do this. Abanto bamobori maswali ng'aki, you had been there, ulifanya nini? Or you had been there, umefanya nini? But you see, it's like now, a secret weapon, babisete. Because omonto agote ng'a ninche, akomobori ng'aki, na ile ulifanya pande ile. Torochi rende? So, actually, base, we need ng'aki, omonto gochi koba egavana. Nabo akoba egavana, lakini ni buna bono egavana yaito ngwaye, ebiya akora ntobiroche, ebiria ebiya akora tunamwambia ongera gavana, naende gokoritaya oritaye it's okay that's very good. Biria bit biria ataikeranie bitakorwa bitakorekanete gose atakorete gose ataikera gokoria, of course omonto togokora ebinto bionsi at the same time, lakini biria akora nabo togoteba ng'aki ongera. Now, now we want somebody okay achakere ororo aye akore better than ebi akorete ki? Ebiakorire. Lakini bono ntobwate Christopher Mogere Obure, oyio orenge omoseneta omotang'ani bw'ecounty ya Yes, Kisii, yes. togatwara Sam Kengo Nkeri oyio ore omoseneta goika bono iga bw'ecounty ya Kisii. Oroche obo koba ekerogo kia oboseneta, onyore ebinto mbiakoreta mbiakorekanete buya ase ecounty ya Kisii. Nkomachiire kobatanga ase ogoeakera ekoko mono gose gosokia manifesto yabo. Exactly, exactly because buna bono Kisii, Kisii, Kisii and Nyamira ah, chibesa omanyete at the end of the day chibesa chiria chigocha that buna ore igaa Brighton omoshahara okori nkonachwa ore tax, my tax, somebody tax, that collection yagenda that national yatoma bono to the county chibesa chiokora development, chibesa echi nechiaito. Onye chibesa echi chiakorete egasi endonge, what do you expect? Bono omonto oyo buna bono torochi naki nagotebete at first nagoteba ng'a omonto korokwa senator is somebody who is a national government, nokwa nonye ekero bagokora impeachment, the senators nabo bako impeach the governor. So in other words nabo bagokora they are oversee what down to the ground nki omogavana agokora. Is he using that resources in the right way? Now abanto aba they had been there, Obure had tested that that seat, Ongeri had tested that seat, bono omanyete they have to say ng'aki naende nkoboria bare ekero geke, inche ekero narenge eseneta buna narenge ngakora A B C D, ekero narenge ngakora A B C D, mosa kong'a ekero geke nabo nkoenda ndekebishe ase amagoso arenge gose nkore ebinto bire better than ebi bitakoretwe ororo. Igo bono Those are the things we ekero want. atakeire gocha atakeire korati ne scorecard. He has to tell us ekiagera because they had been there lakini omonto korokwa ng'a buna omonto korokwa ng'a machogu has an excuse because tarakora ki? Na simba. Na simba awachakaa awachasima awachakaa kwa hii ofisi so that tomanye ng'aki ni aba they are there they were monitoring they were the people bare korora bare go approve the budget and the allocation the money so that ng'aki chibesa ekero chiachete this is what it did naende ekero twarenge ororo we supervise that money chiakora ebinto ebi one two three Ekero tokwana ekiara why why now omanyete omonto kana aba a very simple question you had been a senator why do you want to be a governor now yes Brighton, you had been a senator in the national account. Now, why do you want to be a governor now? Narorire obuya bore Which ase means ekero kuna ki'obogavana. something there. Now, obuya obo bore ororo, totebia ngo nki ochi gokora. Then from there now we can say, okay, fine, that is good, tick. Ekero tokwana Nyamira, Yes. ah, omogabana ororo Amos Kimomi Nya- Nyaribo, nere nkorigia are re-election, nkorigia Yes. are ase entunda ende ya kabere. Nere okorigia kwaye entunda ya kabere, ekero Nyagarama ararete, eh, eh, Okorire ebinto bike, oche mbimoirere achorwe gose abananchi batebe ng'a tokoreti ase egeka eke kwanyorete ribaga ase ekero omogabana ararete. Buna egotebekana, Nyaribo of course buna aba that time ekero egavana yarenge oo, nere tabwate say, actually it's like nere nabwate issues between him and the governor, let's speak the truth. Now, buna Nyasaye are rende, agasoa ekerogo ekio. The only thing that maybe toramosabere, ekiagera omanyete rende na mwanyabanto nenkong'u, basa gwancha bamoe ng'a bono twakoire this chance naye togoteme, maybe ekiagera toroche bono ororire ng'a nki kere mari, naende atware very good epanel yaye gose abanto baye baria bagochia goikaransa ofisi babeke ebinto buya he might but rende you see the opposition nere abwate na enkong'u which means ng'aki bono nyari kwanza kweri nyamira iga erubaine torochi rende iga erubaine in the sense that ng'a abanto aba omonto the current the sitting governor oywo ore konyora omodepute iga abwate issues chikomwaka korwa left right. Bono nabanto mbare korwa isiko nabo bare kore ng'aki tunataka tukae hapo torake ekiagera baroche kuna problems chirarari chire surrounded chire chire surrounded Nyamira. So these people they want also basoe ime omanyete and I was telling you this thing the first 5 years Onde onde tamanyete ng'aki egavana gava the eh, kwende county government ye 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 county ng'aki okora ekeremo. Actually it was an experimental because that's the first time devolution yachagete. Second bono the second term bagansa kora ng'a kai kumbe nabo ebinto bire iga that's how things are that's those are the helpers nabo chigosi gosira iga. Bono this third time People have known exactly what is supposed to be done in the county. What is supposed ng'a ye nki kigwenerete gokora kebisha. Yaani nonya na eserekari even the national government yaansire komanya ng'a if this county government there is those loopholes goika bagende bakore ki? Wasi chitichwe. That's when they can safeguard the resources chigotomwa ase National government, I mean the county government. Yes. Ekero tokorigereria ensemo twarigereria ensemo y'obogabana torende ase ensemo y'ababunge. Ababunge abange ngorigi bare gochorwa entunda ende entunda ende y'oboraai. Yes. Otige ase ebunge ya Kitutu Chache South ere ochire oboseneta, Yes. ebunge ya Borabu ochire obogabana, Yes. na ebunge ya Kitutu Masaba ochire obogabana. Yes. Aba bande bakorigia re-election ase chicounty Yes. ao ao Yes. na Baferi Omeke ere nateba tari gochi korigia Yes. ande nekere kiama gia ODM kia kia omosae oyomo eticket. Ababunge aba bakorire amagenderero ase orongo rwa gusii Buna ekero bono korigia buna bono omobunge one Nyaribari Chache. Oyio okorokwa Richard Nyagaka Tong. Richard Nyagaka Tong. Is a good man eh? Nomonto ore omotoereru. Actually Richard Tong you can sit and nomogokwana. You can dialogue, nomoko reason together. But rende challenges nchiroo. Challenges nechi ng'a rende those 10 years We must have egento kerokwa ng'a scorecard, scorecard ng'a this 10 years naende it is egasoa ekero devolution yakorire ki? Yasoire. Buna bono naroche okay fine seito Nyaribari wansire some projects chia chipara chia erami koba echiaye echiaetire rende, so we hope ng'a naende chipara echi nkoera chire buya but rende na opposition yane tekosira gose tekobora so rende you know after twaikaranse ng'a now the scorecard mheshimiwa emiaka eye kwabere Yabaheshimiwa totabe bagusiba. amagusia bagusia emiaka eye gwakora kera ekero ore omochumbe there are some things that you must do one Bursaries, allocation of bursaries ng'aki kware gokora buna bono omochumbe ng'aki the 10 years naye finance emechie yarenge ebataka abana baria bakare bakare nkawa finance toche now maybe funding the schools buna chipasi nini nini renovation and all that ng'aki kware gokora tomanye gocha ng'aki now chipara chiria chire chia national chire kera ng'aki are gochikora tomanye gocha ng'a these other projects local projects ng'aki achikorete. Now if ka ogoeta rende maybe ogwa pass maybe 70% nabo otagote ng'aki okay naende twakoira another term. Naende rende omanyete naende nonya na abachumba aba ekero tokobarigia there are some things that we look at the origin of this person ng'aki korwa inse ng'aki are. Ekiagera koreta omochumbe buna bono. Nkwaroche na bono buna abanto bande sometime arakore ki? Orarete omonto amenye ache Kisii you know ekero okorigereria the the origin yaye, omanyete omochumbe na omonto bwa ogokumia. Omochumbe na omonto mogote ng'aki rero abagaka baebokire, na echinyimbo bagenda baikaransa bwoye banywere ngori bamate ng'aki aye tata, egento totagete neke neke neke. Na omo na omonto nare mobe ng'aki ng'ai rende igaa. Ng'ai tokogenda toikaranse nonya na omong'ina atokore erongo you know obochumbe nabo mbobwate their their whatever the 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 Lakini ng'aki ng'aki bakore okoria. bakore emeremo yabo buya barabe re-elected Bono abanto aba tosa bono torochi buna abanto rochi bakorire bachire. Bono actually omonto totigareti korwa machoge ekiagera torochi nya in Kisii county which constituency kianda. Eyio ere na toroche ma ma masaba rogoro Ase ma Kisii noyomo bieka otebire babere. Eh, Kisii tote babere. tote ng'a amacho toroche toye gusii tobwate constituency kianda masaba rogoro omonto okorokwa ng'a nere macho gochire bo Ochire obogabana. obogabana so is not there lakini rende egasi yaye akora nabo eroche iga Nyaribari chache Tong'i ere Tong'i noare. noare Toche South Mugirango, Silvana Osoro noare. Silvana Osoro noare. Aya togocha bono Twende Bomachoge twende Chache, Bomachoge Chache Godfrey Miruka noare. noare. Korigera ekerogo. Tomanye koenda Machoge Borabu Borabu, Sadoki Ogutu noare. noare. Korigera ekerogo. Aya tomanye korwa togochia Bobasi. Bobasi Innocent Obiri noare. noare. Torochi nobare? Aya tomanye gocha naende are. Chache South. Gutu cha Onyonka ochire obo. Chache North. North ochire obo. Gutu Chache North nchiminu rwangwenyo. Noare. Aya na Chache omonto omonto okorokwa nere Onyonka ochire oboseneta. Then lastly tomanye gotwara Bonchari. Bonchari. Oyio omeke nere ogotebi ng'aki tari gochia. Eh. Abanto aba bonsi okay they might not 100% perfect ase ogokora egasi yabo. Nonye torakwane ekaunti ya Nyamira omanyete nero mbabuganete gocha twere Obe, Nyamira omanyete. aya na Nyamira ntobwate omonto korwa ng'a Kemosi. Vincent Kemosi korwa Twama ase Mugirango. twamanya gotwara omonto korwa ng'a nere Nyamoko. Josh Twa- Nyamoko twamanya korwa gotwara North omonto Mugirango. North Mugirango. Twamanya gotwara omonto korwa kwende Cedric Mose. Cedric Mose nere korwa Kitutu Masaba. Kitutu Masaba. Aya twamanya gokora Orabu, Momanyi. Ben Momanyi, Yes. oyio bono ochire ekero Ochire ki'obogabana. obogabana. I think they are all all They are four. Yes. Abanto aba The only person abanto abo buna bakominyokana, nonya na ekero okora ase emetandao, omonto okorokwa ng'a Nyamoko na Kemosi, these people ba they have tried gokora one two three yokworokia ng'a ngokora bare egasi. So ntokobatiga isiko because abanto aba na abachumbi. Omanyete onye etabete ng'a rende, omanyete ri anga bono tobwate ecounty eyemo ere Nyamira, but rende you see that devolution, ekanacha togatwara tu. Ecounty ya Mutangere Kisii. Eh, angari atwate one, one county ere Kisii yoka. But now because of that devolution, but no, Kisii, Kisii as a whole is a big area. Goika enacho totware Nyamira na totware na Kisii. That's why which of course is good because ekero ti resources chigocha chiche chikore development na chikore kwende Nyamira na Narari na Gusii. It's like the thing ekero ekero barate ng'aki tiga tokore egento eke PPI bamente chi constituency buna bono Bobasi Bobasi na South Mugirango those constituencies are so big chiwente koba ibere ibere ekero chiachire ibere which means ng'a that hundred and maybe Na Kitutu Masaba. eh, that hundred and maybe and 20 or whatever bakoa millions chia abachumbe chigochi koba ara kabere chikoba 240 chikoba 240 which means ng'a ki development itafanya nini ita expand actually that's, that was a good idea but rende ase bono the current bare ororo Buna bono tokorigia naende no- nonya nonde oyonde Osoro, Osoro South Mugirango. He's a very good guy and he's a good friend of mine. Tari ng'a nkomotandera lakini rende nonyore torochi rende noare Kenya Kwanza. Eh, he has done a good, he has done good job. Naende ekero akorire good job, you know something good nawe ote ng'aki he has done something good. Lakini nere nabwate opposition. So naki ogoteba ng'aki at the end of the day, ekero togokora that scorecard, Before you maybe say ng'a we are going this way, nabo togoteba ng'a ki this person nabo aisaine naende tokomoa the second term. This person regardless, omanyete right now tari ng'a na ekiama ogochora, chora ng'a omonto, chora ng'a this person naisaine. Lakini ababunge Onye na abange osoro korwa bagusie South ebare Mugirango, ebiama ao ao. Nabe ekiama kere gati omanyete Brighton so it's yourself nabo erabe ng'aki you wanted ODM but because maybe one two three reason Igo ntogokopatiwa your ticket. Igo mbuya abagusii bachie korigereria omonto bene orarete Yes, yes, mbarigererie eh, ekiama. tari ekiama. In fact, na abayuda abe eh, ore nini Dabu Kenya, eh, nini aba ODM. but if you perform I mean, why not? Eh, I mean, that's why nagote ng'aki bono abanto abaya bagotigwa, abanto baria naki nagote ng'aki eh, eh, you know, tochakere academic, ekero ere igo, those are the result. Igo ng'a omonto omuya otigwa, omonto ogochia gokora ekwende, yaani omonto okogenda iga aria, Can you imagine buna bono nkwaroche ebinto kare omonto ekero agotenena nonya ne even argument in, in the parliament, tamanyeti kobeka ebinto. Nonya nere omonto mokorete ki? Mochorete. But then what do you expect? Inche ni chinsa chiaito chiamiokire mono nataka ke torere ecounty ya Nairobi inche abanto abagusii mbemurungania kena ntori gochi konyora representative ekero Dagroti Simba arure Nairobi omogusii tari gochi konyora getari Nairobi ekero akwande omogusii ore ase ensemo ya Nairobi. Now ase omogusii ore Nairobi akeri konya inde ore inche ntobwate Simba. Bono Simba orure Orure oo. ntobwati. Ntobwati monto which means that ng'a egento gechi koba ororo this other tribe will take over. But bono egento kere koba ekiya, Simba maybe naende are gwansa mapema anyore omonto amoshape. Nonya na ekero agoteba ng'a bono natigire ekero geke, omonto nabeka ning'o? Noyo. You see, nataira amemshape. So when it comes the second time, okonyora ng'a omonto oyo omanyekanire, so nabo tokonya ng'a naende toirane back. But as at now, nabo ere akong'u ekero torochi rende bono, bono this other, baria bare komonyokia naende baria ba babwate chances, mbamanyete ng'aki bare gokora chikura. So it will be difficult. Bono abagusii nabange bare Nairobi naende bagokora ebiasara, Yes. igo bono nonya naba barenge oo, oroche ngosira bare omogusii nonya Nairobi aa omanyekana nonya na ebiasara. Omanyete the goodness y'omogusii apart from igaa gusii, ekero tore isiko timanyeti gose egento gekwarealisire, twanchaine sana. Yaani omanyete naba naba ng'a nomogusii, naba yo gose ne yosi, naba ng'a omosubati oria iga arwete gose mbogirango maate, naye okarwa rogoro Nyamira, gose you are come from Machoge, nainche nkarwa Nyaribari. Ekero tore isiko ote ng'a this is my brother, this is my brother from home. Yaani twanchaine, timanyeti gento kero kegochia gochia ekero tore nkaa, twangaine yaani tobwate amang'ana gete amakong'u mpaka okumia ng'a aba na abanto baria ba nonye yaani other tribes tomanyete ng'a mogusii tokomorusia, tokomorusia ase oyomwabo, abanto aba banchaine ekero bare isiko. Igo mbaigwanaine. Mbaigwanaine. Ekero terarigie esemesi eye magoteba ase ogochora Kenyan president tiga torigererie ebi akorire ase ogokonya Kenya. Yes. Omogaka Raila naisaine Eyane nimobekere Good. Win Benson korwa Nyachenge Yes. akorwa ebirengero biaye nere Raila arabekere ekiara okorire amange. Hi Ndisi TV ni Wycliffe Makori kutoka Geturi nkobaganeria ensaki engiya mbuya mono ase omogeni estudio ekero togenda ekero mwakwaneire siasa ah, namagenderero Julius eh, Julius Nyakinda agoteba nere noare ime y'omoroberio ogokigwa mono ekero twarigereirie agoteba na abachumbe abange mbakoreti magenderero abange. Nigo bare koira chisukuru chischool bus gochia ase chisukuru chioka mbakoreti maenderero oyo Julius. Yes. Ebirengere biaye korwa Eh, Martha Nyabu- Martha Nyamoita agoteba inche ekura yane ngochi konyia ngochi koamua chitariki kianda ekero naikire ase egetuo goika bono iga tindarora mokenya ah, gose oria okoria ekero orache gonkonya. Kei nere ebi nebirengere biaendete korwa. Eh, narakobuna Reuben Moreka. Yes. Otebe nabwakire buya ensakia nabategereire, narore engineer buna akoerera. Korende eh, natotebie na gwacha koyarera chikura ntokonyeke kobua aba bande. Oye Reuben okoboria. Bono Now, omochie kwanza, more kwanza iga ndisi tiga toraka chikura mbarenge tochigwakera wanyakoya aye ng'o ochigwakera Kebati oteire natagwakera gwacha koya, lakini inche nabo ndamwe. Aye Wajakoya. Understand here, 10, I mean, 9 out of 10, Wajakoya wagwagera. Which means that the wave have changed. So, but you see, okay, this is somebody who has come with a new wave. Actually, Wajakoya from the origin. Gocha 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 no after paying you know ni mtu amepitia obogima bwaye kobwechokora gokora ki yani by the way ni mtu amepitia maisha ngumu yani mpaka wanaona wakora ng'aki afadhali uji natokora natochora Wajakoya because amepitia anayapitia ile ngumu but rende ne serikali nene what the system it's only me what I can say Wajakoya ase koba ng'a eserekari whether maybe Kenya Kwanza ama Azimio omonto oria bamorete ime ase okoba amawaida gose akore Ekero eserekari yarosire. Eh, okoreta ni arete nere some ideas but rende akorete amairi ng'a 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 snake farming and all this buna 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 bono ebinto mbirakokwana ebikong'u otanche nonya naye. Ebinde nacharete ase manifesto. Eh, kararente sawa lakini rende Abagusii eh. nki bagochi korigereria ekero bagochora But omogabana rende buna gochi kobakonya emiaka buna etano. bono tota tochakere e president actually buna bono iga tore iga ndisi it is because of devolution and the freedom of speech Speech and which expression. yeah which was actually yaetetigwe na omosike Raila. Raila amefanya vitu mingi sana actually ase okorwanera omokenya amefanya ndio aro aro tumweke yo marks Now, omokiana okorokwa ng'a Ruto, nere ochire nere ne- nere Nere ochire okorire. nere ochire ayakorire. This is the first time twamororire rende, agiete ng'a nere asema mimi ningefanya lakini nilifungiwa. Igo rende ntorarora ebiro biaye ate ng'aki mokong'a, na inche Bono nabo nachia gokora, nabo aise ngochia kwegwa. gokora ase gokora ebi totararora. Igo rende nabo tokora ng'a ase aba babere, Noo tokora ng'a scorecard ing'o toroche, nabo eroche kaende ng'a ning'o okoegwa. Yes. Abagusii barigererie ki ekero bagochora Yes, omogabana? yes, yes, yes. Ah, nki bararigererie? Barigererie ebesa ogosera gose barigererie ebikorwa Buna- gose buna- buna- amakonda buna- amange aria I abwate? think ebikoro. Ebi- Buna bono buna bono iga Brighton, egento nkere okorigia ng'aki okay, if Brighton moe omo omo moe ekerogo keria, nori na omonto oraikaranse akonye one two three, oria moe tinkomorora. Gose oria mwaye nebe ebinto getanya bitaiyo. So rende togoteba ng'a ekeene ki'amang'ana, buna tochi gochora chikura, gochakera o na naende lasima nagotebie ng'a bono yote egento ochi torachi gochakera ase omo MCA, gwacha gwacha koyaire, gose Raila aire, gose Ruto aire, tamaeti ng'a rikori riogoeta iga iga ndire omogete ngwake omong'ina ngwakera are ase enyongo yateka. Tamaeti ng'a omong'ina oyo okorwa ekerogo egetunu igoro amache tabwati mache. The only person okora egento ning'o? Omo Omo MC. MC ogochakera. Ogocha koya tamaeti ng'a omwana omwana korwa korwa nse ime aria gose abaye parents baye mbakwete mbayio, tabwati pasa tabwati namna. Omonto omanyete ning'o? MP. Now, in Kisii County because of maybe ekero togocha bono obogavana, omonto omanyete ng'a abana baito ba college university bare at home, batakeire egasi, ambwate this population. Abana aria bakoenda gochia gotarmac gose Nairobi and all this, tiga ncreate maybe one, two factories like that one I tell, I told you, Abana aba after this, nabo nkonya ng'a abana aba about maybe 500 bakorire ki? Banyore chigasi. Aya, tokogenda buna omonto okorwa ng'a omo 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 women rep nanyare gotetea abang'ina, ba banyore koba empowered. Aya, buna bono actually ntorakwanera omo omo ase buna bono women rep ya Kisii, omosubati orenge ororo omong'ina oria orenge Bono iga na Janet Ong'era. Janet Ong'era, bono iga omwa omwana narochire abwo kabisa okomnya okogoro ng'a nere Jane Donya. Donya, Doris Donya. Donis Donya. Eh, nabo omwana buna oria nabo she's nabo akorekana ng'a nabwate future ere engiya. Lakini nabange bare Nabange bare mbacha bare eh, nabange eh, twe- twe- eh, ya- no, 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 no. abarang'e ikomi na Eh, babere. barinde bari twarorire oria ogote ng'aki ogo- o- ameuza sera zake vizuri so as nyara ase okominyoka buya nabo nabo okonyora ng'aki nabo ara atafikiriwa vizuri Tomanye gocha omonto okorokwa ng'a omoseneta, omoseneta oyo okoenda Nairobi, omanyete this the person if maybe things mbire mbuya ase ecounty, nere ogoaka ekoko ng'a no, gavana you are not doing the right thing, chibesa chiaito chiachire iga you are not doing the right thing. So abanto aba tokore ng'aki oyo togochia gochora ase omoseneta natokorere egasi, buna bono toroche ntobwate omoseneta okorokwa ng'a Onyonka and all that and all that and all that. Na omosike okorokwa ng'a Onyonka, ere nabo agokonyonka, ere nabo agokonyonka. Lakini ntobwate na Omingo Magara Eh, naro. no ntobwate, lakini ase ase omonto oria akonyonka mpaka amanye ng'a eshiringi yaye ng'a yaye, ntobwate omo Onyonka can do that because I have known him na kor tai seito, lakini korwa sobo korwa sobo maate bogetutu. Nabo ebinto yaani esiringi yaye ere toko togochiesera, aye ase nonye ntebire ng'a igo ekogora ekerasi eke nabo ekogora Lakini ekerasi. lakini bono engineer engaki ntocha gocha kera chinsa chiaito chiarire ntoche Yes. ntoborane na nitakere na omogabana achorwe korwa ase ekiama ekemo ah, nomo no- nomokonyi oye nom ah eh omokonyi oye bagochorana lakini omo omogumanire bachorwe korwa ekiama ekemo Like for example like like Six piece eywo. like like Mbachi ko- mbachi ko- orange. mbachi ko- mbachi mbachi gokora To me, okay fine, it's good yes oko ase ogokong'ia ase eserekari, but to me tindochi ng'a nebwate that impact because nabo okonyora ng'a Korwa omonto magega nabo okonyora twarorire na abanto bachoretwe Eh, ba- amo, ba- bari omonto babete os- esuti. omonto eh, omonto osinye ko- Oh, oh, you know, buna os- bono eh, mbe omo- was. mbe omoseneta oo, Yes. twakorire campaign naye, Yes. tingochi kogosugumana ah, gwa- gwamochire Kwamochire. Naende So we twarenge need gari. somebody you know ogo- o- anakukosoa sindio ogote ng'a igaa my brother tokore iga so inche tindochi ng'a tati ng'a one shot it's, it's going to be something good no tiga torie omonto ng'a ki- does that person want to deliver Lakini bono ekero tokorigereria Onyonka nigo bare na Simba, Yeah. nigo bagokora ecampaign amo, bonsi bachoru eh, Onyonka nache komochi Simba. The advantage is Tumanye gocha ase ensemo eye eh, abo- kera omonto nabwate omosenera Yeah, bwebe, the, Ominko Magara, the, the, nigo are na the, na advantage, the advantage of these people is one Simba had been MP Nairobi Dagoretti. Onyonka had been MP Bonsi nababunge. ababunge. Banto aba mbaraikaransa in one office tobateme. This is the first time tokobatema. Now Nonya na omingo mbanya goikaransa mbanya nonye. goikaransa bono tokora omonto buna omonto buna korokwa omonto korokwa ng'a Onyonka to me I can give him a credit because one eh, ebinto akorire sobo igaa Bogeto yaani Bogetutu. bogetutu nabo bikororekana. Dagoretti eyio nsi omogusii gocha ko- gocha goakera ekabira yaito yaani rende mpaka aire it means there is good things that amefanyia watu. Abanto abwo oroche actually bagacha together what do you think they watakosa kufanya? Ayio ntoche torigererie, Si watafanya? ntoche torigererie ekero toranyore chingaki chinde Exactly. chinde chiarire kiara chiarenge chinseto Yes. ang'e ne chidaeka isato. Yes. Igo bono ekero obosemi bwao bwa omoerio ase edaika ase esekendi eyemo engineer. Twetanie esekendi Gaki temang'ana ekiagera because lakini ngotema tore. Now egento gete ng'aki abagusii baminto ekeene amatuko togerete namake tochia goaka chikura. Naende bono iga ya buna abanto ba buna abanto aba baanchire goaka chikura gocha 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 at this time kera omonto omanyete ng'aki nyarebe oria nakonye, nyarebe oria ere kaatiga. So amatuko atigareti amake, tiga ngotomeke edecision ere engiya, tochore omorai ogochia gotokonya ase amatuko aria amaya aa omoto. Bono ntonya gokwana ebinge, at this time bono this time, nabo okora ng'a nyarebe bono amache scorecard ete ng'aki na tick tick tick, bono at this time twachunchire nonye toroche ng'aki ebinto biroche. Eyio naende ndanyore gotebi omogusii ng'a bono iga, tiga ngotwebange. Twarorire ase ebinto biroche, tochorange omoraia oye gotokonya. Naende ntochia goaka active for another 5 years. Mbuya mono, mbuya mono mwanche more naye ekero kwanyora chingaki echi twaba amo naye, kwaremereire koba amo naye bono, naintwe twaikire omoerio bwa omoroberi oyo. Iga nigo twarenge na epolitical analyst oito Engineer Kennedy Omwoyo, ekero twakwanire amange igoro ya siasa ekero twatugete amatuko emerongo ene na atano nomo, gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Bono naye okwebanga orore mbarabi morai ki ogochora ase ekerogo ki'oboseneta, ekerogo ki'obo-MCA, obogavana, Ekerogo ki'obogima nebamo nekerogo ekenene ki'oborai bw'ense. Igo naye, omoaki ekura, naye obwate richibu riao, intwe ntogochorera korwa, ntogotebia Wajackoyah, ntogotebia Raila, ntogotebia ntogotebia William Ruto, korende naye obwate uamuzi yao yogochora omorai oria orakanie ogokonya emiaka etano. Agokonye emiaka etano, gose ochandeke emiaka etano. Torachandeke amo, gose torakonyeke amo. Igo, ere oamusi ao, ochore omoraai ore omuya. Buna botambe goteba buna egento ekiya nekiya, naende nigo okenyora ime ya Ndisi TV nere obwansu bw'omogusii, genderera kobwatia emeroberi ye rituko ria rero emenge korwa Ndisi TV nere obwansu bw'omogusii orenge magega y'ekamera, one buna amariogi ne chibicha agochiira ase enchera ya bene, John Kebati, na inche eriane Brighton Makori.